Seir tá Gaeilge le lána Gaeilge Líne ná ceúra an ggéadal síos den Gaeilge satáis na leonnta seo ar Idirlín rud nach rá I bhíar na cúpla bliana hin nuair a thosaí mar é so ceúr ar méid sin dar nó agus chumála sin iireachtaí anamh chuoine bheileisteach atá bheag an Gaeilge an is gnéann siad just an cúpla focail úsáid ar an lá sin agus an cúpla lá rih agus ar nó is lá apágad an chumá so ní héige méid gail tí fan na cruinnig an rud a bích ar acu le ar Facebook nó ar Twitter so sin an rud just an de sin na thuirtáibh agus cúpla focail thuirtáibh muna bhfuil siad acu chumá so tá áisina an chuige sin. So thosaigh lá na Gaeilge trí bhbliana hin hána féin is ghábhfuil san é agus thosnímar ar Twitter rud a bhí Harbheith óga an am sin agus camerará beidir gur butúna bhíon sin because bhí daoine rudbeg scanrathe rih Twitter so níor ancha daoine le Gaeilge agus le Twitter so camerará gnáach sin in argóine rudbeag ag an am sin. An nuair bhairtí mar a bhfuil go Facebook agus ar Líne an gnáchát ar Idirlín. Bu intach leis an Idirlín dar ná gur rud daandatáin agus féidirlín dul deanach leis an diaspora I léige agus an rud ecinn tú nuair bhreaní tú ar seo tálaint ar an láthain tosnín sin san Austrráil an sin fecinn tú stuff a tálaint in Eorp agus trasna an dain go America thuair agus rud intach sin agus am líana tá éis cuiste idirnáisiúnta chrothú an gur féile sin a chur a bhaim agus duine agin in san Austrráil duine antá bhil mis agus tamíonn sa tuisceart in éan agus duine sa deisceart daoine America chumá agus duine dtíar na mascach so tá is rud Harbheith idirnáisiúntaach agus oscailte tán agus is ceúra a tán chumá. Is féile chuile olalas ar lána Gaeilge ar Líne áilte LNAG.org sin LNAG lána Gaeilge. Tá chuile dain is féile dul deanach bhfuil ar Twitter ar Facebook agus tá Twibbin agin is féile sinna chur ar de Victory profile chumá. So tá chuile olalas an sin agus is féile dul deanach bhfuil chumá trín sin.